Añárar hañsé lekaleki gorí, acá gorí ze Rohingyar bicar, ya Rohingyar hók, Rohingyar repatriation, Rohingya status zone, zin acá gorá za, hár hañsé? Zará genocider, Folostinor zominot genocide zará salar, bicéc gorí Amerika. Iín hotá barbar taráo zane, añára hoiyí. Banglar Hill Tract fari, Arkanor fari, beggún Christian missionaryr under e. Beton hádde Amerikattún, eçe zará Christian óiye. Tóile odúr bobiccotor bodnozor hoçé? Dokkín Cottola, Arkan State sóho. Emot obostát Rohingyar aza hozorot ókkole zodi acá gorédde óile, UN sóho, fura duniyai sóho, Rohingyar ekkán hók don, bisar gorón, ya justice or hañsé loi zon, háre loi zaibo, hone goríbo, hára goríbo, genocider zará tará. Ecob genocider iín diyóre Rohingyar honó mosolar hól nái. Rohingyar ekmatro mosolar hól, zun eçe thal tiya, thal maijjé. Un beggúnor hañdot moidde aslaha loi ze Arkanor zominot illa doloboddó óibo, eçe doloboddó zun dahá zar eriya. Yiántu zará sual gorér, ya juab der. Eçe alem ulama asé, basa ulama asé, ya leader and activist asé. Un beggún Arkan State or bútore goli zetún foijjonto luwa hañdot loiyóre, etti luwa loi no sikkira, etún foijjonto mosola inor hól nái. Ek to sikkiron, ar ek to genocider Buddhist government ar genocider Mog bagire kutta fira don. Er fore Rohingyar hók nize mari, nize mori, nizottú luwa foribo. Ehón ziín UN óite cúru gorí ba Zatisongho óite cúru gorí, Amerikar State Department óite cúru gorí, aró aró ziín Arab country óite cúru gorí, ziínor hañsé Rohingyar bisar asar saá zar, un honnún? Un óilde zunor hañsé bisar saiba, un óilde húde genocider. Tóile kunir duarot kunor bisar loi duñron, yáttun bekufi ar bukami ar ki óit fare? Tó acá goró na, tó acá goró na, cómoi ziyán asé yíanoré nosto goró. 1990 Ingrezit zin Rohingya Bangladecor córnarti óil, tará demand dite dite duniyaire zaga ziyánot táke yíanor nam bóle demand. Óra tui honnúa lehó de Kutufalong demand or niyot. Gótona ki? Ei mozlum zati une unor zun matá accíl, leader hoi, activist hoi, unor thík asé demand goijjé de. To demand or duara ki óiye? Kissú manúc bibinno dece loi giyé, Rohingyar ekkána kissú bát diyé, faní diyé, Bangladecor fiçor uore zaga goríbolla, zaga gorí diyóre ekkána táibolla Bangladecor request goijjé, óilde demand. Tobe Rohingyar demand borabor goijjé, ki demand? Añára nationality sai, Arkan state ot añára zaito sai, añára e decor bacinda. Te ehón nationality loiyóre Rohingyar mosolar hól óibo, iín hone hoiyé? Osombob. Te ehón endilla demand iín goitte goitte zagar nam ói giyé demand. Te ehón no, hotó badda demand or iín, demand or iín te ergó fan hobor diya. Rohingyar hozorot ól, ulama ól, zará nuwa nuwa activist leader óiyo ba bafite bafite matár sul zargói, tuñí ziyántu awaz tuliba, zaga yíanor nam demand óibo de, demand or yíanti en hoibo de, kintu tuáñr mosolar hól nái. Tuáñr mosolar hól olla ARSA zilla aslaha loi, illa oinno oinno jihadi munozzom zon aslaha luwa loi, unor hemayotot zaiyóre, maikor muntu no sikkirai, ostro hañdot loi, fucak fori baade matát het lagai, hotá no buzó, dami ostro hátot loi, tarfor Mog bagire kutta fila di baade hoó, unarar genocider, unarar hótom goijjó. Hotá buijjó? Tamam Rohingya doloboddó óibo, tuáñrar mosolar hólor ekkán torika óiba. In tin zin tin in óilde hodin nofsore de monore nofsore kúci gorón. Ar uggúa beça houk, añára suala sari zani, añára gal mari zani, añára hotá hoi zani, añárattu kolom asé, añárar zuban sole, iya añára hodin beçain, en ten hoiyóre hodin dumbalor sorot fecab goijjé mane hodin mehenot, ei mehenotot hono folafol no aibo, challenge suri dilam, zo. Gorer en ten ekkán gorer diriya. Yar age beca beci manúc illa mehenot goijjé. Rohingyar zeéñttu durdoca cúru, genocide cúru, tohón óite Rohingyar boro boro leader ól fura duniyait duñijjé, hátduarot duñijjé, Munafek, beiman, dúkabaz ólor duarot. Biccór basá lompot dúkabaz óilde ei zatisongho, ei Muslim OIC, ín óilde lompot ólor hodin zaga. Ei lompot dúkabaz ínor uore hono dóronor seranar biccác gora no za. Kintu iyan batfar, héda dúka goróinna. Ruáingar mosolar hoón, ze zatire jenosaid goijjé, e zati doloboddó luwátor loi kutta fira don háráre, zará jenosaid goijjé taráre. Maron ar moron. Ehón zeén duniyaire ekkán zanaibó, muúmikká aró taró boiçók toiçók keén teén óibo biccór zomin. Edún batfar héda dúka goróinna hodún manúicor boiçók. Eçe Yohúd Nosara asé. Eçe Muslim namor kissú héda dúka goróinna asé, batfar ól asé. Te batfar edde kúnir duaror moiddé zaiyóre jenosaid edde kúnor bisar soón. Tuáñra bekuf no? Mato na. Kutufalang zagar nam Diman óiye. Kutufalang tui honi gorí zodi hoó, ótuinna tui hoó de, hoó de mui Dimanor ite tikkán de ze. Gótona ki? 1990 Ingrezi óite Diman de diyanti. Duniyaire zanadde. Añárar e Diman, añárar e Diman, añárare héng goró, añárare teng goró, añárar acá fura goró, añárar tinnán corot fura goró, ekkán corot fura goró, duniyaire hoór, zatisongho hoór, Kristan miconari lekér, zatisongho lekér, UNHCR e lekér, fura duniyaire zanar. Balor mosola hól no, bal mosola hól no, bal mosola hól no, tui boi baroni, luwátor loi zune Diman gorór, zune Diman zanodde geza, duniyaire zanodde hozon asós sa. Dece bidece organization goijjós de, un biyagunor organizationor matá matá manúic zun asé, beggún het fori, tufi fori, fucak acak fori, dami dami ostro loi Arkanor zominot goliyóre ettí heiya de. Faro zongolot fura Arkanor zette suñra sitta tuáñrar luwa longkor loi dibo, to hoó de itara cúr norom óibo batfar ólor. Dúkabaz ólor, zatisongho namor dúkabaz, Muslim OIC namor siting munafek beiman, tarfore Amerika namor jenosaidar, duniyair héda dúka goróinna batfar ól, zinor hañse tuáñra bisar sór, tuáñra honodin kamiyab ói no fariba, duniyai tar dúkabaz ólottún kissú no faiba. Accá, le suri dilam de no barbar, 2012ttú select didde tuáñrare. Kissú óiye né? No, borong se ei batfar héda dúka goróinna dúkabaz une Mog bagire ki nam zani cokticali goribo, Buddhist gorment loi tole tole át goriyóre hodin Ruáingare hosto dibo de dur asé. Hotá buijjó? Ete tillar matát tel beça duniyait. Ei, thiañra ziyán fore yíanor uñre uñre beça sóol uñre, hoó de thiañra goijjé de sóol uñrer. Tura mozlum zati zodi hoós de óile, zatisongho, itar nam ki nam? Antonio Guterres. Tar muke soho aró uggwá mutobor manúic. Há? Nobel bijoyi, Nobel faiye de endilla manúic. Ki hoiye? Hoó de agami Id Arkanot guri faro ehón. Añí tohón edin hoiyi de no óibo. Edin ki hoiyi no óibo. Só mumkin só na. Hoó de thaim to no fura, óibo de, thaim furaile no óibo. Sombob no. Arkan state hoó de yián juddorot obostát. Moge hoó de añára 14wán town loi, Buddhist gorment hoó de añí geri no diyum. Buddhist gormentottún mone hoó de engori jenosaid salaiye, Moge de Mog bagiye jenosaid salaiye. Ruáingar ei ze holom tolom buli hoiyóre zintin hodún manúic ene, tuiyo lidar, muiyo lidar, tuiyo beça, muiyo beça, muiyo lekcar di zanom, tuiyo lekcar di zanom. Ei sombadik ókkol, kissú sual goró, sualor juab do, añárattú guruttofurno boiçók asé, añára acá gorí, hattú acá goró de. Óra dumbalor sorot fecab goillé dahá za niki fuai zagói. Ei ze tuáñra zin hodin en ten goríyore, boiçók toiçók wagaira goríyore, duniyair Muslim OIC-ttún, zatisonghottún, aró UN folana dosana hamku tumku, batfar héda dúka goróinna, hodún jenosaidar ól de kúni ólor duaror moidde kúnor bisar, mozlumor bisar tu de zanu, zalemor bisar tu de zalemor dorbare dorbare. Activist lidar an hoi, bái bondú hoi, zara asó bafor, zara zatire gaid goribolla zara asó, ba gaid gorór en mone gorór zara. Duniyaire ekkán dabi dawa di dhoilla bodhoilla bibinno rokomor. Zatisonghore bicec gori UN ho, zatisongho ho ba Muslim OIC ho, ya Amerika soho oinno oinno dec ho, zarare tuáñra in highlight gorór, beci age óite ítara tuáñrar age wakef hal, tuáñra somporke. Er foreyó Ruáingar mosola ka hol no. Mato. Er foreyó Ruáingar mosolar hol ka nai? Tar mani beci no de yián zinis tuáñra héyal goró. Ekkán óilde ei duniyait zun asé unor ikká. Tuáñrar ziyán ekkán acá borosa yiánottún tuáñra naummid ói firi aiyó. Arekkán óilde tuáñra bái bái beggún boniyóre luwator loiyóre unore add goró, unor fúañre tuáñra add ói luwa hándilla Arkanot goró. Eçe bútottu zaiyóre feñc fúñc Ingirizittú hoiyó thaitth ói foriyóre. Ek saide ek hátottú luwa lobi, ar ek hátottú Allar Kuran lobi. Hotá buijjós? Mazottu thaiya kam gora foille foris. Ke heda duha goróinna inore beci muhabbot gore duniyaidare. Tarfore tui boiyóre luwa tolloi feñc fúñc gori Ingirizi mar. Hono osubida nai, tohón hobo to mare eta ham soler. Hotá buijjós? Eitunor moidde tuáñrare kissú acá borosa dibo kiya, ham iyanottu firi aiyó fán abar. Luwat weri diyóre abar aiyó goi fán, arekkán acá borosa dibo, beggún dukabas. Beggún dukabas. Ei Muslim OIC hoi, Zatisongho hoi, UN hoi, Amerika hoi, beggún odo odo guri gari genocide ar beggún sitting. Sitting ólor zuor zun acá goror, tuáñrar acá fura no óibo bái ól bondú ól. Tuáñrar acá fura óibolla, tuáñrar hamman tuáñrattú gori luwa foribo, Mogore firi, Bormare firi. Ei yián goribolla zun zominot laimme unore matár uore tuliyóre azinna minna kodom buzi salam gori gori, "Ó bazi, beci bála ham goror, añíyo tor fúañre," en hoiyóre eçe zob óibo. Ó hotá buijjón né re? Rohingyar activist leader, Rohingyar ulama ól, Rohingyar sikkito person ól, yián sára tuáñra honodin Rohingyar mosola hól gori no, Rohingyar mosolar hól iyó. Zalem fiço, zalem dóro, nize moro, nize maro. Zalem fiço, zalem dóro, nize moro, nize maro. Allar din kayemor uddecco, acá, niyot yián bútore rakó. Hotá buijjó? Eçe abar tuáñra nuwa goríyore muhaiman maincór zehen firai felodde. Añárattú gobirok asé, eçe ulama ól táibo, eçe falana táibo, tuáñra beggún dahá goijjó, eçe aiccó, añára héiya diyum, añára óhoi diyum, añára dhubare maijjum, duniyare hoiyum, añára itarare lekaleki goijjum. Uçá lekíte lekíte hagozor fail beggín céc ói giyói, holom céc ói zargói, hagoz céc ói zargói, báfite báfite beça matár sul zargói tuáñrar. Hamor mosola sifir ziro boin butol. Ei hamor mosola sifir ziro no óibar torika ekkán yián dóilla, zalem maro, zalem dóro, zalem fiço, nize maro, nize moro. E buijjós, keéngorí joma óiyore. Harar matahat zominot zará luwa longkot dóijje tarar fúañre ed óiyore, ede tuáñrar zimmadari asé, zar zar zagat táki tete zimmadari goris. Ekkán parlamentor zonmo de. Aijjó keén tuáñra duniyaire, aijjó zanodde, aijjó acá gorodde. Beiman munafek ólottún kiyór acá gorodde, bálair acá gorodde. Kafer ólottún faida edde bálair acá gorodde. Mozlumor faida bálai goríbo de, yián ekkán acá gorodde, munafek ólor dorbarot moidde kissú lekí. Atta mujja zañça zutar bari no óibo zedin ó, edin mare biyagunor dóri tura tura goríyore, kutta fiça di tura tura goríyore kuñçore hábai félai sañr, kuñçore hábai. Honó ekkán di félai dis, ar bizai félai sañre, tura tura gorí zedin ó edin. Atta mujja zañça zutar bari no óibo, beggún beiman. E Zatisongho, Matisongho hoddin duri society ot tal hankir fuain. Amerika hoddin ba genocide ar. Duniya yián teillar matár tel. Ei, duniya teillar matár tel. Gorib uggúa deile honi kiyó, hoddé feçot bát nai, holla dó 2 5 tiya, 10 tiya loge bát bála háiccá nai ya. Tuañ goijja, tuañ goijja uggúa deile iti itara hádiya de de muthá. Cúna sáñdi de de uggúa uggúare. Kintu hókdar asíl de gorib. Uçá duniyait mozlum ól hókdar. Unorare zulum gore. Duniyait moidde zun dhoóñr dhoóñr, ki nam zani, bibinno dec zin asé ya. Foracokti, bazi ekzon arekzonore help gore de. Tui mozlum Ruáingare balsal kissú no dibo, tore hórat zohat diyore duwa bát tat hábaibo de. Ó Sudanir fuain, luwa tollo, luwa tollo. ARSA zindabad ho, RSO zindabad ho, Mahaz zindabad ho, ARA zindabad ho, otoba un honi tottú ere sairiguattú uggúa gomla diba za, faille sairiguare add gor, tou no farot dóile tottú gomla diba za, tou luwa dorgoi. Aijjó keén atta mujja zañça zutar bari, modoti corabi, bodmas, zenahor, genocider, e kutta ólor hañse keén aijjó acá goror, atta mujja zañça zutar bari hankir fuaindore.